keng jeh nauva um sopiu. Eia neokhat kasei sao jeh um tin. Itia kona mi tamtah pin nagel diu hin. Achung uva kei lunglhai nam ati diu hin. Hinla chu chu gel phalou ve tuni nikho hin. Isopi ho Milong ho. Mi chapang thum, kum 9, kum 12, kum 13 mi amangin. Hiche hi tuni nikho hi, gamkai sunga KSO kiloikhomna ten thu ahin peh u toh kitoh a tuni nikho a silai mun a hol dinga kache u hin. Ahinla tun chan hin, tu chan hin kimu hih laiyin, tua hi mun khat na hin akimu e ti, athil kidalhah ho kimu e ti thu kahet jeh uva chun chulang chu kavet kit ding kakigo kit uvin. Hijeh chun, muntina um ho sopi u le nao thon damsel a ama jong imu kit, amaho jong imu kit tei in diuvin. Gageldoh utin taona nung gamanpi utin na. Hijeh chun, amaho hin mu kit nauva kipah tah a, anu apa lungmong le lhamong tah a um thei dingin Pathen in amaho chunga malsomna pe theina dingin taona geldoh ute. KSO ho jong Pathen malsom intin lamkai ho tu sang hoi cha hin mapui cheh diuvin lamkai ho chunga jong kipa thu kin seiyin kan phongin ahi. Kakipah e. Khat o, amang te hi khat Pathen oi ha, oi lou hi ve o. Amang te hi kathu het dan chu ahile Christian ahiuvin PCI ho ahiuve. Ti chu laiya akhuva kakihouna uva chun aseiyin, hijeh chun tua hi PCI hen lang, Christian hen lang ti, Christian lou hijongle, hitia kithokhom thei chana kithokhom pa thilpha ahi ti chu nu le pa loi le gol toh koma kin phondoh le kin hetsah nom ahiuvin ahi. He, kipa um e na. Hello, loite ho. Tu jingkah hin, jingkah kahung tho le, mi mang thu kija in, gelkhohna jal in tuhin kaga kalsong uvin KSO lamkai cheng toh. Tuhin kaga hol le uvin. Ami hi mi thum ahin. Chapang kum 9 mi khat le kum 12, chuteng le kum 13 mi khat. Jan ha map ni a chu akhuva kona potdoh uva, akichepna uva. Tua chu mang ahi tiuvin. Tua hi ahol a lamkai pu khu, masang uva chepa khu, lamkai na gache u hin. Kachol lheh uvin. Nisa jong asa in. Hijeng jongle, isopiu Milong ho jeng jongle, sopi hina jal a chu kaga panhu u hin. Amaho jong panhu angai dan chu hi ahile, isopiu Kimnunnem man lai a chu amaho Milong ho jong hung uva, nasatah a pan hung lah jeh uva hi, hiche ho gelkhohna jal a chu keiho kaga kalsong uvin. Thu kihet dan hi tobang ahile, ipi ti dam, asangkhol hal them jong amu e ti jong kijan. Tua hi kaga vah le leu he. Ha. Biri. Ei, vot mo ha. Lamkai khat in thing khat eiga pe he chi. Vale na dinga chi neh le phai ati ven ka neh got hi tua. Athum dan vang hi kimuto le kilom in. Thi a kimu e, hing a kimu em vang kisei thei hipoi. Chapang ahi jeh uva hin tu tobang lah hin damna lai jong leu, gilkel lheh diu hitan. Jan khat le nikhat val lhingset hitan. Lungset umtah ahi ve, chapang thum ahi. Sopi ho, mi ho, Milong hen lang Hmar jong le lai hin hol hon um so so ve. Kon khat in hin dong jiuvin, thu um teng hoilai mun ham, hoilai han mun ham nati jiuvin. Amun hi NC Hill, Dima Hasao, Mahur kho koma Namjiurang kho hi ji. Sopiu Milong ho, Zemi ho, hei ve. Nilhah langin mu hi kit te, chapang ho thum hi.